түмсүүтүн салайарга бэлэммин диэххэ сөп. Онтон Николай Викторович суох буолуоҕуттан кырдьык тохтооһун барбыта. Хайдах эрэ тулаайах оҕолорбут булаабыт. Халааччы киһи маннык түмсүүгэ син биир киһи баар буолар киһи тула дьон түмсэр буолаайы. Ону били түмсэр хайыыр тумус оҥостор киһибит суох буолаабыт били мух-мах баран хаалан хайдах эрэ үлэбит тохтоон хаалбыт. Ол кэнники сылларга олох үчүгэйдик үлэлээбэккэ сылдьабыт. Аҕа түмсүүтүн үлэтэ тохтоон турар. Бу муҥхабытыгар барабыт сылын аайы куйуурбутугар ол ситимин быспакка сылдьабыт. Онон хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык үлэлиэххэйин, хамныаххайын диэн ыҥырабын. Онно саҥа аҕалар баалар, эдэр аҕалар баалар. Үчүгэй баа бары идеялаахыт буолуо, бары иһин биир көрүүлээххит, истилээххит буолуо. Онон наһаа дириҥник политикаҕа, наһаа дириҥник итэҕэлгэ киирбэккэбит. Онтон итэҕэлбитин бу политиканы биир тута сылдьабыт сүрүнүн. Онон наһаа оннук дириҥник онно хайаабаппыт. Просто ордук оҕону иитээһин саҕалыаххайын. Оҕону хайдах ыччаттарбытын иитэбитий? Хайдах бу төрүт тылларын саҥаларын ситиһэбитий? Бу бэйэлэрин сиэрдэрин-туомнарын илдьэ сылдьалларын ону хайдах ситиһэбитий? Бу хайдах сыһыарабытый үлэҕэ? Оннуктан саҕалаан бу туохха бэйэбит тугу сатыырбытынан иитим үлэтигэр мин хаттары кыттыһыахайын диэн ыҥырабын эһитинэн. Иитим үлэҕэ күүскэ үлэлиэххэ наада. Бу, бу кыра мастер-класстар да буолуннар, уроктарга, уроктарга даҕаны кэлэн кыттыһыахха сөп. Холобура, технология уруогар ийэн кэлэн кыттыһыахха сөп. Урут оннук туох баар этэ, опыт баар. Араас дьарыктары ыытар этибит. Музыка уруогар кэлэн кыттыһаллар этэ. Бу автодела диэн өссө маны хас да хайысханан үлэлээбит. Автодела, булт, алт эйгэтэ, бу ырыа, ырыа музыка эйгэтэ диэн. Экономика, бизнес. Экономика, бизнес эйгэтэ диэн. Бу оннук хайысхаланан ким ханнык үлэҕэ үлэлииринэн, ким ханнык эйгэҕэ сылдьарынан, ол эйгэтинэн кэлэн бу оскуола кыттыһан, кыттыһыы. Оннук кыттыһан оскуола үлэтигэр, оскуола иитим үлэтигэр бэйэбит кылааппытын киллэрэн оҕо иитээһиҥҥэ үчүгдүк ылыстахпытына бастаан, онтон дьэ, онтон түмсэммит саҥа састаап тэриллэн, кэҥээн, бу урукку Тойон Өһүө диэн састаап баар. Ол Тойон Өһүөҕэ билигин бу ким Александр Михайлович эппитин курдук, үксүлэрэ бары оҕолоро уже үөрэнэн бүппүттэрэ. Ол там диэн доҕордуу курдук оннук сылдьабыт. Онтон бу оҕолору үөрэнэ сылдьар аҕалар кириэхитин наада. Ол састаапка саҥа эбиллии буолуон наада. Оччоҕо дьэ маннык дьэ бу оҕоту үөрэнэ сылдьар киһи ис-иһиттэн кыһыллар буолаайын. Оннук тэриллэн ким баҕалаах дьонтон баҕалаах дьоно кыттыһаҥҥыт бу тутатына үлэлээн киирэн барыахха наада. Араас туохтан хаалар. Бу бас бу суббота муҥха буолар, муҥха барабыт. Онно буланы алын класс сүһүөхтэр буланы оҕолорбутун илдьэ барыахтын сөп бэйэҕит басар буолаххытына. А так бэһис класстан дии бэһис класстан аҕалан э Төрдүс. улахан класс оҕолоро уже аҕалара бэйэлэрэ бар барыахтарын сөп. Ханна бараҕын? Намҥа барабыт Хатырыкка. Аа Былырыыҥҥы иһирдьэ буолбатах атын күөлгэ барыахтаах. Күөл күөл атын буолар. Хастан буолар хастан буолар? Субботаҕа хасса да манна мустуу хэттеттен. Дэриэбинэттэн Биллэриигэ алтаттан диэбит. Э алтаттан. Суола хайдаҕый? Суола үчүгэй. Онтон Талахтарын Э, баар баҕа Онтон а так кыра массыына тиийэр күөлүгэр барыахтаахпыт. Үрдүк массыына хат миэнэ холобур. Аха. Талах иһин аалар буллаҕына харыстыыр буллар. Оттон хаан олох ону кыбычыын ыккый ойуур быһынан барбат буолар. Өрүс өрүскэ сылдьабыт аллара. Халлаан тымныыла мууһунан эһэ кэлиэ, эбута. Мууһуттан миһэ. Үчүгэй үчүгэй. Былырыын аҕайа бааттар хаалбыта дии. Былырыын иһиччи хос киирбит. Быйыл бар трасса кытыытар диэтэ. Онно трасса кытыыта тохтуур хирэ ол. Трасса кыыта бэйэтэ разы тохтуйбут буолуо трассаҕа. Бэт. Оннук буолара буолуо эбэтэр эбэтэр Уһун Күөл диэн баар. Ол Уһун Күөлгэ барарбыт буолуо. Онно бара балыкпытына анараа хатырык оскуолаларын кытары тэҥҥэ. Отучукка диэххэ ба. Отуна Талахтаах туһутаах. Асын асын мунньахтылар үһү хатырыктар. Онно асын мунньахтаан бараннар чопчу улаханнык күөлгэ аналларын этиэхтээхтэр. Там күөл туох буолла? Олохтоохтор эмиэ муҥхалыыллар. Ол иһин биир элбэх күөл буох балыктаах. Ол иһин биир хайыылар. Оннук жеребьевка быһыытынан барар эбитэ дуо хайдах барар эбитэ. Ону быһаарсыахтаахтар асын мунньахтылар үһү. Бу Дьокуускай куорат үрдүнэн биһи эрэ оскуолаҕа бэйэбит муҥхабыт баар. 18 сыллаахха аҕалар барахсан улахан муҥха булпут, улахан хаалыылаах. Ол муҥха үчүгэй ба муҥха. Табыллыбыт муҥха. Баһыылаах, байанайдаах. Байанайдаах муҥха.